warna burung hantu. Silahkan di subscribe, bunyikan lonceng bel, like, comment, and share. Setelah biji tulang, lagi maru ada tulang. Malah pendomi. Ada yang bermata porom merah pidong pribadi nih bon. Wah naik. Abang lihat tamar hoi shooting ona. Dang tulang naik sing don. Sengi. Sarong pajangan anong. Soalnya mana mudah wangi sengin nak terjolong. Setelah biji tulang, pidong ngaru arway. Dan bereng mata baga pidongon nih. Sorong pidong isi tulang. La shooting baga kian. Ini ya tulang. Ete so jama bereng. Ini dia. La ipargu kapang. Pidong ngaru arway. Beh, nolokon. Warna burung hantu. Buah pidong hantu bu ya, pelihara. Busuk kemajo, malah hantu terbereng manang daw. Daung. Besok ani mon burung hantu. Ima, sebut kamu.